Apat ang nai-record na lugadan sa salpukan nin motorsiklo asin traysikel alas 7 kasubanggi sa barangay San Francisco, Guinobatan, Albay. Binistuan mga lugadan na sinda Lester Rialuyo, 26 anyos, motorcycle rider, residente kan barangay Mauraro parehong Banwaan, asin ang backgrade kaini na si Anjo Solano. Lugadan man ang nakabanggaan kaining tricycle driver na si Richard Conbucar, 42 anyos, asin saro kaining pasahero. Tulos man napigdarara sa Josefina Belmonte Duran Hospital ang mga lugadan na persona. Basado sa investigasyon, haling barangay sentro poblasyon, pigbabaybay kan tricycle ang tinampo pasiring sa barangay San Rafael pareho manabanwaan. Kan mag-overtake ang motorsiklo sa inutan kaining bihikulo na nauli sa pagkakasakop kaini sa linya kan tricycle na nagresulta sa head-on collision. Kunyan po i-ara man pa kuan investigador po ano na po ang status ninda, ano po ang magiging pag-restore ninda base naman sa initial na pag-restore ninda. Sabi nga ni, isi-settle man ninda itong pangyayari. Paglilinaw kan hepatura, daima nakainom nin alak ang motorcycle rider, naging marikasan na subuot ang pagdalagan kaini. Huli kan insidente, liwat na nagpagirumdom ang hepatura kan Guinobatan MPS sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho, nga ni dain ang masayang nabuhay dahil sa nasakawaran nin disiplina sa pagmamaneho. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.